alaikum, ze ntsusane ze rehema za Mwenyezi Mungu dju lahanyu. Hafarikiana ne dunia ye mfumtsanu yinu ye raisi wahe Jamhuri ya Muunganyo ya Tanzania, John Magufuli, ha umri wa maha 61. John Magufuli kao harenge ze dhwamana ha mara ya pvili o mwezi wa novembre mwaha 2020. Ha zinu ye Tanzania ngedjo utrendelwa ni Bibi Samia Hassan Suluhu, makamu raisi wahe ntsi inu. Inu ndo mara ya mwando ndrongoo hama nda zinu zimkinishihao harumwa ye ntsi inu, hau harumwa le bara la Afrika la djuwa loheya. E Komori ishelewa no mswiba sawa ne ntsi ya Tanzania, hapvo yaka zinu ntsi mbili zitsanganyao mshirikiano mwema. Sofia Hassan harumwa maelezo zaidi. Rivundzishiwa ye mwongozi, raisi wahatru John Magufuli, haripva dingo pvo saa 12 ha uwade wa roho. Hadjuza wajau, tangala ntsihu 14 harumwa entsi ya Tanzania. Pvanu Komori, ye balozi wahao haonesa wo usikitifu wahahe, waho wandruhazi wahahe, nano waho wakazi wa Tanzania pia. Holiho ndaye, ye maha mitsanu ya handa Magufuli harumwa entsi yahao, hahantsi alama muhimu zitso nshashi. Tunashukuru, tumepata salamu kutoka Wizara ya Mambo ya Nje, salamu za Mheshimiwa Rais. Ameonyesha namna alivyoguswa kutokana na kifo cha rafiki yake, cha ndugu yake, cha jamaa yake, ambaye kwa hakika amempoteza rafiki wa karibu sana. Hii ilionyesha mahaba yake kwa nchi yetu. Kwa kifo hiki, tunaamini sisi Watanzania, Rais Azali na Wakomoro wote wako pamoja nasi katika majonzi makubwa na mazito, ambako Mheshimiwa Azali alithamini undugu na ujirani na urafiki wa mataifa haya mawili. Wakomori, Watanzania, wahuu wa siasa, maraiya, wontsi ngwasikitihao, pvo mwongozi, hau pvo rambe bulldozer he namna yado parwa yaripva dingo. Ngarihundrao ukaya wakati mwindji, ikao ye Afriki ikosowa na hama nda wanu. Ridja rihundru mwananyasi ikao, he mahaba yahe ne ntsi yahahe, he mahaba yahe ne Afrika ujimlifu hayo, he mahaba yahahe ne ntsi yahatru. Ridjihundru ukaya, kapvatsi bidi, ngeladhimuo ridje ripvehe mhono wa tranga wahatru hosoni mwa wananyasi wahe daula Tanzania. E Tanzania, wiyotshe, nde yasubuti ya oze, yabuliya wana Komori, ye mwade, ye wandzo yafanye mba mtsapo, yahundre mba indru yali, harumwa e commerce, yarihundru uka iyo nde daula, ikao ibuwe milango. Sisi Watanzania wali Komori pvanu, ha ujumlifu, risikitika hakuu, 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 parce que raisi wahatru unu rika mwandzao hakuu, Raisi Magufuli, akahandza wa Afrika pia, mana si handza wa Tanzania, mana ye wa Komori na wa Tanzania, we wazima ye akahandza hakuu, hakuu, hakuu. Na pvo alimamu kansu wayo raisi wa daula, alimamu ya Azali na Magufuli, waka pvwa kansi wazima, wafanya alimamu mikataba yahao ya kihazi, mana sisi pia hama damu nzima wa Komori na wa Tanzania. Rangu nde tarehi 27 ya février, John Magufuli kadjaone hatrengweni. Hahwesheleza, hazalwa mwaha 1959. John Magufuli hakana dhwamana za wizara zindji kabla ya utsagulwa raisi wahe jamhuri omwaha 2015. Mwanashama wa siasa wahe Shama sha Mapinduzi, CCM, John Magufuli haka nde raisi wa tsanu wahe ntsi ya Tanzania rangu yahundrana no uhuru omwaha 1961. Magufuli hatsagulwa raisi wahe jumhuri ha mara ya pvili, e tarehi 25 ya octobre mwaha 2020, ha madji 84 harumwa djana. Ye barnamaji ya maendeleo yahe ntsi yahahe yimrende mfano wa udunga. Ndo udjuza ya ukana, holiho nde sharia sha Tanzania, ye makamu rais Samia Suluhu Hassani nde udjo ruma entsi inu hata mpaka ndo mwaha 2025. Ndo hwesheleza ya ukana, holiho nde sharia sha Tanzania, ye makamu rais Samia Suluhu Hassani nde udjo ruma entsi inu hata mpaka ndo mwaha 2025, ha urenge badala ya John Magufuli. Mungu namrehemu, yamlaze pvwa djema. Harumwa le baraza la mawaziri landaliwa yahowa inu, ye sirikali ipveha omhono wa tranga usoni mwa ntsi nyandzani ya Tanzania, na ridunge makalima yahe mkalimani wahe sirikali. Handani ndo utekeleza omhono wa tanga wahe daula kamili, ufungwao wananyasi, wanduzatru wa karibu nasi wa Tanzania, holiho ndo wafati wa Rais Magufuli, le twaifa la Komori, ho jimlifu wao, ho hali ya halo, mlungano wa halo, ndelo na le twaifa la Tanzania, ngwatekelezao omhono wa tanga wahao, ufungwao wananyao wa Tanzania. Ye swarafa yaheze arudhi, omrahatso ye mijarada yaho warumishi wa sirikali ikao ngapvo walipvwao na hunu kwatsi muhazini, ofereshe ya bibikaniza heze dhwamana za nyumeni yastakabadhishiwazo, omdjo waho msaada wa malalao pvehwao neze ntsi nyandzani. Zinu mengoni mwa eza dhukurulwa wajau harumwa le baraza la mawaziri laendelea ntsini mwa uongozi wahe raisi wahe jamhuri Azali Assoumani. Ye mkalimani wahe sirikali nguzihakikisho. Vaccin, ngapvo msaada, ranikwa ne Shini, ngapvo msaada utoka uja na inu yambwao Covax, ngapvo msaada wa ntsi zindrwadji, kapvatsi nwala iho sha wajau, wesa pvwakubaliwa budget, itso ntsashi, nafikiri pvala, kandja danganyiha, baina ya 2 milliards et demi, hwenda 5 milliards, ya ukaya sirikali uyo, ihule vaccin. Hauka tsamba ukaya ye premier objectif rilo nayo ndo ukaya wandru wa vacciner à peu près wandru 60 harumwa 100. Hauka eka wandru wende harumwa, ulawana ne wandru ma scientifique eka wandru wawaswili yapvo, yapvo wandru nge nafasi rukaya, apvo ngiyo hama wandru wa vacciner wandru wontsi pia. Suala lasa laangaliwa, nde lile suala lahusu ze aéroport, ikao ngatsingo wona weheya manyumba, waheya majumba, zirendeha wajau mapashe, ngarionao, halafu wapvahantsi wa commission, ende yatwalie nonondo moni masuala ayo, yaje yaeleshe baraza ili warenge zihatua za lazimu zirengwa. Na suala lasa tsena ndo mtwalaa wahusu swarafa yahe ardhwi, jimla yahe daula, ngadjoka ngapvo sharia mbali na mbali zahusu ze swarafa zaheze ardhwi zinu, na inu yambwao foncier, sha kazitsustahilwa, apvo nge ngapvo hotwalia swarafa, sha ngapvo hotwalia wajau, hotsanganya namna razo ya manyahuli, ya, na namna Waislamu wakojere le suala linu, ne namna e modernité yaja ndjia, yapvo izo ngezo harumwa mtwalaa ili waje wapvehwa harumwa labda assemblée idjo uonana harumwa wakati wa pvili, yaani en octobre, wapvehwa kodi ya nyumeni yahusu e code foncier na domanial. Harumwa ndrege mahsusu ndo msaada wa malalao walawa harumwa zintsi za Emira ya Muunganyo wawaswili hunu Komori ya huwa inu. Unu msaada wapvehwa ili yentsi idje ishinde iwane ne coronavirus. Ye sirikali iwaswili harumwa ishiwandza sha ndrege ili uhishimu msaada hama nda unu, hapvo yaka zintsi zinu ngizo na mshirikiano mwema dao na ye Komori. Narienshi ye maelezo ya Hamida Esha Tamadi ne mapicha ya Ibrahim Kabavo. O wakati uja, ili utsanganyiha pvadzima ha uwana no uwade wa coronavirus. Ye daula ya Komori ngedjiunganyao dao na ezi ntsi nyandzani ili uwana no mtsambaliyo wa huwade. Zinu nde zatsongeza ezi ntsi za mtsanganyiho zahe Emirat wapveha msaada pvadzima wa malalao na zana za udjihifadhwi. Haizo, ye balozi wa hezi ntsi za Emirat, Docteur Said Mohamed Al Mekbal, nde akautekeleza o msaada unu. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, wananyatru, wandzani watru, wahibi watru, wa karibu nasi, leo waridjiliya harumwa uwade unu horva msaada wo, donc risizidi hushukuria zi rehema zini na huwashukuria wantru kamba ndo waripvingiazo. Kula namna ya hufanya mba ridjihafadhwi, mna hafadhwi ndribwabwa apvasa, wasi hutrendeza zi mesures barrières zini, riporte zi masques, rifanye zi mesures za distanciation, rizigel, mana zo nde zitsongesao rihafadhwihe, ne rahitia ndziani vaccin, ne rehenda mbele harumwa vaccin. Zitanabahilwa yauka, emakati ya mwiso yanu owade upvuha eze nvuu, sha ketsubidi rishashize eze anzima za udjihifadhwi. Zini nde zijitihadi za mfalume watru na ihuka wandzani wahe na izintsi pia za duniani, nde riparao misaada ini, ridjo rwane na uwade wa coronavirus. Zuri. Nahumia hi population mba uwade kawazia, uwade wa vavo, mana zikaza vavo, Be risi ritumaini Mungu amba avec l'arrivée des vaccins, ritsoshinda riwaswili harumwa uhafifu, kamwe ngwapvendzi. Habesheleya, omsaada unu tsi wa mwando, rangu le dudja la mwando lahe corona, ujimlifu wahe zentsi za Emira, wo kwarantsi unga mhono yentsi ya Komori, ili wana no mtsambalio wa uwade wa coronavirus. Yezitupa za mashantsho zasaidilwa ye Komori ne daula ya Shini ili hudja wandru wawane ne corona ziwaswili hunu Komori rangu lo usiku wa djana. Baadhwi ya maraiya walio harumwa lesiwa la Ndzuwani ngwadjitamkao he namna inu. Yaani wanadamu ntsorongoa mba wabali hankili wasijua imana ye vaccin. Be, tahupara lera zini gani. Karashinda rajua mba ne no ba intrini ndo watso i bénéficier ye vaccin, mana pvutsoka doute harimwa ye vaccin. Selon na harimwa lidunia hoho, amba pvapvanu pvama mushkili déjà wa vaccin. Ike lazimu sirikali a décréter arongoe amba ne vaccin yangu yadja pvani, mana sho tsi shintru amba lazimu djo shihome au shiconservewa harimwa longue durée. Ke lazimu ika mane, wandrise hurema wao, ne wasiwatiti hunu rizungulisho yatru idje. Vavo kakila msaada yo ndrongo ndjema, à savoir amba ya malalao yayo, yasija no uvonefu. Mana vavo nekaja no uvonefu zo nde rizimio Mungu. Vavo wamna tsorongoa amba rende hao taratibu. Mana wasi hatru unu, wado unu kosi mori de Brésil. Nera hangalia na djau ya maesha hali yatrendrao ya wakazi. Hazi za uhosa ze lapitali zilahikio wandru walio na ye corona zandisa ya huwa inu, ihosamba warumishi wahe Croissant Rouge waendelea ne ze hazi zinu, ili upukana no wandru walio harumwa ye majumba yanu no udziro waho uwade. Tijara Swalih ne mapicha ya Ibrahim Kabavo. Mabakiya mane yaho wandru hazi wahe Croissant Rouge ya Comores ndo waka uhosa le jumba la unono la Samba Nkuni. Yinu hazi ikao yo ufanyishiha daima harumwa ye lapitali inu. Amma leo waka ujadidisha ye namna ya uwana ne le bungu lahe Covid-19, ha urumia yambwao méthode de trois sauts. Leo rikusudia rifanye décontamination de masse, uliho ele daho wawade wavunguza, ili riappuyer ye hazi ikao nde ifanyishiho hena usiku. Yo fanyishiha hena usiku sha tsi nde ye namna raifanya leo. Ça veut dire kaidjarenga upezo wo ukao nde rafanya leo. Ye namna mdjibalio yoka nde hali ya kikawaida, ndo respecter, nde namna wangalie mwadi, umdjihifadhwi, ndo mkazo, haluha shimanga wamba des équipements de protection individuelle. Yo mndru irumia, hena katulo lapitali. Ngapvo ne gestes barrières, ze gestes barrières, izo katsurumilwa o midjini ba, sha hata harumwa ye malaho ya dziro, baina ola uangalio mwade ne uangalio mwade, baina o mwangalio mwade ne wawade ngapvo mdjibalio kao, yoka ikantsi kikawaida harumwa ye malaho ya dziro. Holiho ye lapitali ya Samba, nde ilahikio wawade wa corona, ngiyo wajibu ihosiwa daima ili uwana ne le bungu. Inde mana, she ikao shishuhulihanao ne corona, wajitolea ili uwana no uwade unu. Harumwa le jumba la dzihiro la Fomboni, hazi za uhosa ye mafuko ha urumia ye chlore zendelea wajau, na zinu zihandisiwa ne Croissant Rouge na hifadhwi ishuhulihanao na uhubiri wakazi wakati wa makafa. Ne le jumba linu pvanu rizambao ngilo na wandru wararu walio na uwade wa corona. Hussein Abdillahi ne mapicha ya Chan Mohamed Elamine. Ha utsaha ushadidisha ihifadhwi ya iswiha, zimbawa za dzihiro za ilapitali ya Fomboni zende na uhoswa. Urahafu wahandisa harimwa imbawa ya dzihiro ya urgence, ha upvira harimwa imahala wanatsa watiti waladzwao, uja laboratoire, médecine mahala pvwa upasuzi, be wajau na imaternité ne na pvwangina. Kapvusi ata fuko moja lalishwa amba kalahoswa. Hazi zinu zifanyishiha ha yanzima yarengwa na i Croissant Rouge ya Mwali, pvamoja na usaidizi wa i COSEP. Urahafu unu ufanyishiha la hafla, haivo ikao pvuparoha na vedette yangi ya Mwali ha madzamu, na iyo itadi sharia shahentsiwa na imadhwamana. Asi hunu tsena rongoa ngeri désinfecter pia ilopitali mana service ya prise en charge ya covid ngiparana au sein ya ilopitali ya CHR Fomboni. Awo rika obligé ringalie pia services zilio hano, il y a 17 services hama i CHR ya Fomboni, rika obligé ri désinfecter pia. Ba wandza pvo djana, wafanyishiha journée propre ya espace vert pia ilo lopitali, pvwadzima na i force de l'ordre, gendarmerie na i Croissant Rouge, rika pvapvo rikoshangiria. Ripara ka ndraru za covid, razipara ho juzi. Ngezi hamwa e site, pvapvo riko profiter tsena ri désinfecter. Djahe bwika ma volontaires wao uka hamwa e site, beno rikofanya désinfection totale ya ilopitali kamili. Nde udjuwa ya uka pvungi ya Vedette Mwali ha madzamu na uyo ipvingi mabiri mararu waparohana na i Covid-19. Na wao wapvelehwa harumwa lijumba la dzihiro linu ile wadje wazihiriwe. Nge muhimu wandru wadjihifadhwi ha uharaka na i coronavirus. Ho wandru djihafadhwi ngizo wadjibu na ndo ukaza ze masque no pvanu pvandza no mhoso ye mihono nadi, ili wandru watrawe dudja la raru laho wade mdziro unu. Ye mudiri jimla wahe swiha nguripvenuliyo ye namna ye hawa yashelewa harumwa ye zilera 24 zinu. Usiku wa leo, ripvendze ruelesheni namna ihawa ya wade wa Covid-19 uvumao harumwa intsi. Usiku wa leo, ripara wandru watsanu wapvia walio na wade wa Covid-19. Wandru watsanu wao waparana harumwa shisiwa sha Ngazidja. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, ripara wandru sita wapvona. Harumwa wandru sita wao, watsanu waparana harumwa shisiwa sha Ngazidja, na mmoja aparana harumwa shisiwa sha Ndzuwani. Rimshukuriya Subhanahu wa Taala, karapara nyafati harumwa masiwa yo mararu. Wandru wadungao pia ngwandru 46, harumwa 46 wao, 29 ngwa harumwa shisiwa sha Ngazidja, 14 ngwa harumwa shisiwa sha Ndzuwani, na wandru wararu harumwa shisiwa sha Mwali. Harumwa majumba maziro yatru, ngena wandru watsanu, harumwa wandru watsanu wao waili ngwa lapitali ya Sambakuni, na wandru wararu walio harumwa lapitali ya Fomboni. Harumwa wandru watsanu wao, omndru mmoja tu ratsahao Said Zombomu, omndru mmoja yo nge harumwa lapitali ya Sambakuni. Malahoni, ngedunga wandru 41, harumwa 41 wao, 27 ngwa harumwa shisiwa sha Ngazidja, 14 ngwa harumwa shisiwa sha Ndzuwani. Kapvatsi mdungao dahoni harumwa shisiwa sha Mwali. Kwezi watukufu mdungao ORTC, wizara ya unono, ipvendze ihashirisha mara ngina, iwandru ikao walio na wade wa Covid-19, walio malahoni, rohambiao amba wazijitihadi, wastehi zianzima zatolwa za ujihifadhwi na wade unu. Na zianzima zo, ndo uvinga utie masque kila wakati, ndo uosa mihono na dina madji na sabuni, au na gel hydroalcoolique, na pvwana pvandza, neka ngwa mmoja na wandru. Iyo nde namna yoshinda iziye umtsambalio wade hamwe malaho na hamwe mira na harumwa intsi, ile ntsi yatru ingiye harumwa libundo. Ha udhukuru mva wasaya wahe taarifa inu, balwa ya huwa inu omonano utso wa kawaida wakawatsashiwa emawakala warematso mjarada wa uruhusu eraisi wahe jamhuri yatre mhono mkataba wa utsaha funvu la mali usoni mwa le sanduku la mali la Afrika. Zinu ili ne sharia nshinu, samahani, ne kanuni ya sharia nshinu inu itsagulwa ho jimlifu wahe mawakala ya Komori. Narishiliye ye raisi wahe le jumba la mawakala, Mustadhran Abdou. Leo, rishirabaya izi hazi zatru za kambani rija ritsaha mpesa na Banque Africaine de Développement. Ikao mampesa zini zisija zisaidia de unono. Unono wa mcomorien. Mana mcomorien, neka kasina nguvu, bo kasina mpesa. Nguvu zini nde mpesa. Na si rizono leo, amba kalala, bila kazi ya huzunguha, la kazi ya hufikiria, Ikomori yende mbeli. Ono ganga la avion la shuka vavo, la hukamba ne livingi kamwe ya malalao, ya huka amba aja hifadhwi i population, aja tsena na groupe zangina, za parantaru, za hukamba ne tambu ya umwenge, ya mateka, mane kasi paruhana pia kula vahanu, aona mba lazima nazitowe. Ye dhwamana uliyo na omjarada wahe le kungumanyo la Ufarantsia iho wizara yaheze habari za pvondze, Abdurahmani Said Bakar, haonesa ukaya sherehi yaho usiku wa dunia waho Ufarantsia kena ukana djirma hama le kawaida hasibabu ndo uwade wa coronavirus. Narimwishiliye. Linu kungumanyo. Kungumanyo latsanganya zentsi zontsi za ulemengu wanyisa elugha ya Kifarantsa. Sha wajau, eka ramba nde lugha ya Kifarantsa, yapvo ne thakafa ya Kifarantsia. Sha ilawa, ende renga djirma, hacha idja daraja ya uka, yani nge wanao, na mbwade zindji, na utsaha ndrongoo zindji zikaye harumwa eze ntsi wanashama, ladhima ngapvo mitsango, no rambwao nde ze cotisations annuelles. Iyo haina ntsi, ladhima, mana mapesa yarumishihao harumwa mashama yanu, ndo ukaya lazima ike iyo nde mitsango idjao ha eze ntsi. Sha isa yo, watsina, mana ose suala, tselewa katsi mtsango wa mapesa bahi, sha wa mtsango wa fikra, mtsango wa maendeleo, yapvo nde heli rahamba iyo, haina ntsi, ngerwa wao, omtsango wahao, upande wa usaidiana, harumwa mwendeleo usoni, harumwa uwana no ufujari, harumwa uwana na udhwalimu, ulio harumwa ze ntsi mbali na mbali, ikao, yaani baadhwi yahazo, zilio harumwa le kungumanyo ilo. Apvo nde misaada ike ngorwaliwao. Wanadamu ngorwalianao uka, ikale winu wadjau, lugha ya kifarantsa aswili, liyakauka sababu, le kungumanyo lipangwa, sha pvasa inu hata ze lugha zindrwadji. Ikao ngizo harumwa ze ntsi izo, katsurwa dingoni, ze ntsi izo hundra faida zindji. Faida zindji. Yamtsorenga mfano, wamba le ze ntsi, mimi yamtsodjo vumbua yahatru, tsina vumbua ntsi zindrwadjina. Kado zindji, harumwa ye ntsi yahatru, wakao zinu rambao uchaguzi, ye francophonie, woka mongoni mwa wandru ikao, wo pveha wandru, wanu watundadji. Ya pvili, wandru wendji ngwahundrao misaada hwenda upangihe, wandjeze maarifa zaidi, wandru waomba, wali mafundi, haswa mafundi wahe ze likoli za mbwani, wohundra ngapvo barnamaji yakantsi harumwa le kungumanyo, isaidiao mafundi wao, wandjeze maarifa. Warumishi wahe idara yaheze nyunshuru wapvehwa harumwa ye maluka humahalani ye magari ya kutsaha ye mabiria ili uwahashirisha uhusu omuhula wa mwiso waho mlipvo ze nyunshuru zaho mwaha 2021 ikao etarehi 31 ya marso ndo muhula wa mwiso. Baadhwi ya mazofera kwatsu aidi ye fikra ya uka walipve hapvo yaka baadhwi za ndzia raha kazidjahundrana na marekebesho. Aliya Ayub Abdallah ne mapicha ya Ahmed Nassor. Ye idara ya twaifa yahe nyushuru AGID, ngawo harumwa hazi za huhashirisha wakazi ha niaba ya hulipva ze nyushuru heze daraja zontsi, mahususu de wenye magari, uhusu ze vignette, na wajau ne ze nyushuru zahe patente. No katika o upande hatru wakati muhimu halisi, ikayao si uwandza haku, hau si utsaha ya ukana rifanye hazi pvadzima ha partenariat, ha mwelewano, ndasi ne ma contribuables, namna ndo ahlu wa nyumba jina, si wa ma usagers. Rashilize wajau tsena ukana dépôt ze liasses fiscales tsena ngiyo prévu au 31 mars. Omwaha unu, ngaritsahao e liasse fiscale, sha ipvehwa heze normes za OHADA. Owarumishi wahe AGID ngwao mondziani, ili ujiliza ye maraiya wontsi, hususwani ye mazofera, wa haini janibu ya gari, nane mabahazazi. Almuradi, ye maraiya ngwajitamkao ha fikira zinji uhusu ye suala zahe nyushuru. Nusu yahao ngapvo wajitamuka na taramu. Ngiyo normal haina mndru ulo na biashara yalipve ze patente, parce que zo ndedjo shinda isaidiye yentsi. Amadami, mimi tsi mndru okantsi ni dolinda, nidje nikiwa facture, ngolindwa ho impôt, wende walipve patente. Sha tsende tsidjitekeleza, tsilipviye patente yahangu. Ze ndrongoo zaheze impôt izo yo haki yahe sirikali, sha ngapvo ndrongoo ikao mese kwatsushinda waripvembeya. Ngaritaabihao ha ukaya karitsina ndzia. Ngaridjo fanya ze ndrongoo izo hele djila ndziwa.